Evet arkadaşlar. Bugün efsane bir oyun oynuyoruz. Oyunumuzun ismi Watch Dogs 2. Bunu oynamak için ben indirmek için bir gün beklerim. Yalan söylemiyorum, yemin ederim ki bu video çok like gelirse seri olacak. Az like gelirse bir bölümlük sadece bu bölüm olacak. Serbest kalacak bu bölüm, ne yapacağız diyorsanız. Ben size kısa özet geçeyim. Oynadım. Böyle araba falan ekleyebiliyoruz. Böyle scroll'a basıyorsunuz ve space'e basıyorsunuz. Hackleniyor. Arabalar ve adamları ekleyebiliyorum. Arabaları size ekleyemezsiniz. Çünkü yani özel güç alırsanız eklersiniz. Bakın böyle mesela böyle parasını alıyorsunuz ekleyip. Böyle mesela dur. İlk eğleniyorsunuz. Taba basıp böyle telefonla araba çağırabiliyorsunuz. Ben hemen çağırayım mesela. Çağırabiliyor mu? Tamam. Mesela boyasını yapın. Turkuaz. Ne istiyorsan. Sonra order. Şu an çağıramıyor mu? Şu an çağıramıyorum galiba. Niye? Bakayım, pardon. Pardon. Ha, 59 saniye gerekiyormuş. Tamam, pardon. Ne yapayım ya? Aynen. 50 saniye lazımmış. Sonra çağırırız ya. Bu arada şimdi güzel. Gemiye mi binsem? Yüzsem mi? Adam mı öldürsem? Yani kararsız kaldım. Dur. Şu iskeleye çıkacağım. Orada onları kırdılar. Bakın şöyle işten görünüş de var da çok güzel değil işten görünüş. Şöyle adamımızı da göstereyim ben size. Pardon. Çok pardon. Evet. Şöyle adamımız da şöyle. Böyle. Şu iskeleye çık. Kuşu öldürdüm. Bunu hayvan satın alabiliyor musunuz arkadaşlar? Yazın be. Burada atlayacağım, koşamış. Yürü. Hadi ya. Bak. 1 2 3 Yardır. Yardır abi. Sonra bir anda zıplayacağım. Hop. Ya. Tövbe ya. Abi şöyle yaparken bekle. Adam takıldı. Dur. Şöyle bak. Şöyle yaparken. Ha, merdivendeyim. Abi ben space'e basmam gerekiyormuş ya. Dur abi, şuradan koşacağım. Bekle, tamam. Bekleyin. Şuraya space diyemiyoruz mu? Ama dalma yok ya. O kötü olmuş biraz. GTA 5 gibi zaten. Bir gün bekledim bunun için. Bak. Koş. Pardon. Koş. Koş. Atla. Hop. Süper. 100. Şu karşı geçeyim mi? Gerçi oradan da geçerim. Neyse. Denizde telefona bakabiliyor musun? Dur, selfie çekince. Ha, denizde çekemiyor herhalde. Hadi ya. Niye denize girdim ki ben? Niye? Bunu. İnsana gidecektim ben. Haçklayacak. Bak şu insana gittim. Ölüyor bak, bazen ne eklediğinde ölüyor. Bazen böyle chatini görüyor, ne yazıyor. Sonra böyle arabalar ekleyeyim bak. Hop. Böyle şu tura ekleyeyim mi? Şuraya ekleyeyim.
Neyse dur. İnsan bulup şuna gideceğim. Adamlarla bir şey konuşalım. Tamam, kafadan öldürdük. Girebiliyor mu? Mübarek saray. Giremiyorum. Kim aradı lan? Bekle. Şöyle patlatayım mı? Bak. Bakın şöyle. Şurayı böyle. Mesela önemli bir halimiz var. Burayı kapatıp böyle açabiliyorsunuz. Ben kapalı dursun şimdi. Şurayı da kapatayım. Tamam. Kaç. Kaç babey. Kaç. Kaç babey. Oradan da vuruyorlar. Abi. Öldüm. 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 Tamam ya. Polislerle uğraş. Arabamı çağırabiliyor musun? Sport car. Abi niye vermiyor bu? Şöyle tukağı seç. Pardon. Ha 51 sekund tamam. Dur. Şöyle. Dur bekle dur. Şuradan bekle Q. Şunun mermisi bitti mi? Aynen bitmiş. Hadi yürü. Hadi. Şşş. Hadi yürü. Niye? Bu şok silah bekle. Şok silahıyla öldür. Bak şok silah öldürme öyle. Bekle. Şşş. Yat. Yat deniyor atla. Bekle. Şunu al. İyi şurada. C. Şşş. Şşş. Yat yere. Yat. Ne yapıyorsun? Şşş. Yat yere. Şşş. İn lan. İn lan. Kaç. Üş. Amma kudu. Bas. Böyle arabada ekleyeyim. Bak şunu ekleyeyim mi polis hepsine? Ha bak. Ekledim. Harçladım. Bekle. Bam. Şöyle ateşleyebiliyorum. Sıkıştırdım. Bas babayı. Arabamı çağıramıyor mu? Dur. Şuradayken bak. Giderken de bakabiliyoruz arkadaşlar. İnme ya da ya. Bas. Şşş. Süper. Hadi bas. Abi sadece polisten kaçtık bölmedi ya. Dur şu tıra vuracağım tam. Dur şimdi. Nasıl gidiyorlar? Bak. Bas babey.
Bana kart at. Düşüyor hocam. Şunu hedeceğim ya. Harcıkladım. Bunu harcıklayayım. Tamam. Harcıkla. Zaten birazdan videoyu bitireceğim. Şöyle denize atlayayım, videoyu bitireceğim. Şöyle. Yürü yürü yürü. Yürü yürü. Koş. Koşmuyor koşmuyor koşmuyor. Koş. Tamam. Ölsem denize at. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. İyi günler. Bay bay.